Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapu iti pan nakabangkrap da Elmar ken Regina ijay probinsya. Nagdesisyon da nga rod amapan ijay syudad. Nagsarita ben da Regina ken ti bakla akasinsin na, maipapan iti boarding house apag naadanda. Ijay syudad, iti panagnaed da Regina iti boarding house. Nagbalin akaaruba da Magda ken Rito. Nasaya ati panakilangan ni Magda ken ni Regina. Ngem saan nga amo ni Regina at agtagibas iten daytoy iti trabaho da nga agasawa. Iti sabali a bangir, naamuan ni Rito ti limad a komunikasyon da Magda ken ti sigud a lalaki na. Impapas ni Rito iti sugal ken panagin-inom ti sakit tinakam na iti asawa na. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napaulwan. Rugit iti imak. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Ha? Panagbabayad man ang ti abang? Ngam di ka mapanagtrabaho? No kayat mo, si kan ti mapanagtrabaho. Kasano nagiti ubing? Di itugot mo. Anya? Di nakpakibyangan iti trabaho ka. Makapawan ngamin iti ganas ti agtrabaho, gapo iti aramid mo. Impagarup ko na nagbalbaliw kan, ngamsan mat gayam. Rito? Iti nagaramid ka iti may kaniwas. 5 lang abulan ti buridak nga anak ta, ngam pinanawam ka po iti lalakim. Kat inaklon kalata iti panagsublim. Impagpagapok ka dagiti ubing. Ngam ita, anya manen dagiti nabasak iti messenger mo? Kwa? Nagawan na babayin mo. No di nak marespeto nga asawa, irespeto na kuma kas ama dagiti anak mo. Apa yan? Ay, kasla kanayon mo ti panagap-apa yung agasawa. Wen nga rod. Inaldaw kami mo nga agapa. Kanayon ngamin anabartat tunggal agawid. Anya? Kan may sa. Kanayon anapudot ti ulo na. Ngamin, kanayon ang maabak iti sugal. Anya? Ay, unay mo ti asawa. Imbis nga igatang na iti kanin na. Wano si daan dagiti ubing yun, ti matmatgadan na. Isugal na pay laeng. Daitang arod ti parikot ko ita. Awan na pulos mayawat na kanyak akwarta. Uray amo na nga awan ti iso amin di ti balay. Palagi pam ati asawan. No anya man, ti diyo na kinaawatan ng agasawa. Panunutan nyo dagiti anak yun. Ganun. Anya? Kasta tinaibagan ni Manang margakan ka, insan? Wen, pulos ka no, nga awan mayawat nila kay na ko na akwarta. Ay, una yan. Awan samatan ti aldaw, adida agapang. Di dala mabain. Isu dala ti mangmang nagtunggal rabi, anakol uli magti amin. Wen garod. Apay, saan kayo ang nagsarsarita iti dayjay Magda? Ay, amumatan kanyak, insan. Masapsapa ak amapan agugas iti karots. Nakaturog da pay laeng dukas di arumwarak. Kat inton sumangpetak iti malam, aginanaak laeng, agasikaso ak matan iti kusina mi. Iso nga awan panawan ko ang makisarita kan kuana. Sa bagay matkit di Angam okay lang ti kasta. Ngamin, amumatan ni Magda no iso ti umay makimarites. Di na amo ti agawid. Si kakit dimot, insan. Ay na, pudno ti ibagbagak. Uray 8:00 ti rabii. No saan pa'y analpas ti istorya na, ay nako! Saan nga agawid? Mariribukan ako na talaga, friend. Kanayon lat na nakastoy. Ano sam ti kasjay a tao? Di mo pa lang amin isina. Ha? Imbagam kanyak nga ayatan nyo pa'y laeng titunggal may sakin ni Kevin. Saan ka di? Wen, pudno da ita. Ay ayatak pa'y laeng ni Kevin naging gaita. Kan oray ni Kevin. Ay ayatan nakmutlat ta. Oh, daigtaman gayam. Wen adami nandito Pilipinas ti asawa ni Kevin. Isu ti lapod iti ayan-ayat mi. Anya?
Ay na, adari medyo na dayta magda. Panawa mo ni Rito. Da kayon kini Kevin ti agdan na. Umadayo kayo no iso. Tapno laang mapanawam ti awanan bain nga asawam. Apay at tinong panak matlatan rito. Amin na nagsaritaan nyo itay kini Ivy. Nangag ko. At daak lang iti asidag tiri daw. Anya? Talagang awan pagbaliwa man niya. Impagarup ko no nagbalbaliw kan. Gaputa nagsubli ka kada kami nga aga-ama. Ngem saan mo't gayam. Iti anya pay lang aga po ang nagsubli ka. No aging ga ita, kat dayjay pay lang at Kevin ti ay ayatem. Kwa? Bagim lang ti pampanunutem, Marga. Panunutem ko madagiti anak ta. Napatpatag nga amang dagiti ubing, ngem dayjay a Kevin. Pasensya kan. Ngamuray anya ti aramidag apan ang lipat kan kwa na. Jack maaramid. Gaputa aging ga ita. Ay atagpay lang ni Kevin. Oh, ada kagaya man. Ay, wan manang, kasangsangpat ko laang. Naggapuak ang nagugas iti carrots. Kasta ka di. Wan manang, iso akita mo, nakarugrugit pa lang ti ima. Kwa, ada ka di bagasyo ading. Awan ngamin maisaang ko itapang rabyan mi. Ha? Awan bagas nga isaang mo, manang Magda? Awan nga rod. Mga ano da bagasyo. Bumulod ako mapailaang. Sukatakto no, adagatangan nila kay ko. O sige manang, mabit lang tayalaan ka. Ay na, agyaman na ka. Imbaglakit din taanda ka. Ay, saan pa ngamin anangan dagiti anak ko? Kun, awan pa ngamin nila kay ko. Anya? Awan bagas damanang Magda? Ay, awan ka no. Iso nga may bimulod. Kunana, asukatan nanto, angam uray saanan. Ay, kaasi damat. Nang runa dang iti ubing. Uwin nga rod Awan ka no nga mintiyaw, awat nila kay na akwarta kan kuana. Anya? Ay, amangan no awan paikit di mo ti si Daanda. Adun samot dyan lutom at si Daan. Patigwam kit di idan. Ay, uwin nga agpaisaan niya. Sige, mabit laang. Tapadigwak idan. Manang Magda, dangan kayo ka din. Adto iti si Donyo, oh. Ha? Ado nga mitiin lutok. Di mo't lag sina dagiti anak ko iti ginataan nga aba. Di da kayat. Ay na, agyaman ak unay ading ha. Kinapudno na. Nanganan dagiti anak ko nga uray awan si Dada. Anya? Ngam, riingak manan ida. Tamangan damanan. Sigurado ang magustuhan da day tainyag mo asidaan. Sige, Manang Magda. Mangan kayo nga rudan. No kayat yung agsida itinatang, umay kay lata mangala. Ado tinatang anaalak iti pagtrab-trabahuan. Nasaya at tanadanon ka dito'y boarding house yo, Magda. Wala na. Sa anak mo't ngamin arumrumwar. Imayak, tagsingirak ko maiti abang. May katluitan abulan asaan kayo ang nagbaybayad. Agraman tibilyo iti kuryente kandanom. Pasensya kayo kuman, nana. Awan pa'y ngamin intad nila kay ko apagbayad ko. Saan pa'y ngamin asimangpet? Kasta ka di kat kasanon ti abang yo. Mala, ibagam ken nila kay mo inton sumangpet, tagsubli akmanan inton bikat, ha? Sige, nana. Agyaman ak unay. Nasaya ata si Mangpet kan rito. Apay kumano at daron, ha? Imay ngamin ni Nana Rosa itay. Agsingsingir iti abang. Talo abulanan asaan tayo ang nakabayad. Ay, kat dumawat ka kini Kevin. Anya? Di ko naman papanawan da tayo dito, eh. Awang bibiyang ko. At damat balay na kapagawidan mi kadagiti ubing no kas pangarigan. Anya?
Awan mo tintad ni Rito a pagbayad ko, nana. Ay nasaan ang mabalinti kasta, Magda? Itaan ang rugi manan ti panag-ieskwela. Adu ti agsapol iti boarding house. Iso ano kasta akanayon? I-clear yu laengan ti 3 a bulan asaan yu pa'y anabayadan. Tauray pumanaw kayon. Ha? Ay, saan kumamot akastaan, nana? Ay napasensya kan, Magda. Di kay madanagan, nana. Agdiskitarak iti pagbayad ko iti abang mi. Basta di na kami papanawan. Ala, no kasta ti kunam. Namnamaag nga rod dayta, Magda. Pangalaak ngay ko maiti ipautang ko kan ka, friend. Amumot nga awan trabaho kita. Awan nga minan ti amo kapagutangak, friend. No jak agbayad iti abang mi. Sigurado ang mapapanaw kami iti boarding house mi. No apay mo't nga minakasjay nila kay mo. Rumbang kumanga iso ti panunutan na dagita. Isukat nga rod ti ama. Day tarod. Ngam awan mat. Mapmapanlaang iti sugal ti kwartana. Umutang kan akin ni Kevin. Siguradong ada kwartana day jay. Ha? Much money ako na yun ni Kevin. Iso nga amok nga ada maipautang na kan ka. What no? Itad na paikit din ah. Anya? Umutang ka ko na, Magda? Wan ko ma. Di ka madanagan. Bayadak mo't lang iti mabiit. No adan to itad nila kay ko pagbayad ko iti abang mi. Ibayad kuntun kan ka. Ay, pasensya kan awan ti may pautang ko kan ka. Kabay-bayad ko matla iti abang. Kaya nagpauitak iti kwarta kaninanang ko. Ada na bati ang pang-allowance ko laeng? Kasta ka di? Sino nga tan ti pagutangak? Ay, kasaritam anila kay mo? Ibagam kan kwa ng obligasyon na abayadan ti abang yo. Namin anon nga imbagak. Ngam pasig mo't abaribar ti sungbat na. Ay na, no kastamot laeng. Mangsapol ka langan iti panggedam. Total, dadakil mo ti anak yo. Saan mo't a baby? Anas ka ng aw-awiram, di ba? Narigat ano ang namnama ka lang iti yawat ni Rito? Kasanungay no awanan at talaga ti itinakan ka. Oh, di nakakaasikan, Magda? Ha? Umutang ka iti kwarta ko na manang Magda? Uwan ko maading ko. No ada kwartam. Ay, kwa manang. Nagbayad akmat ngamin iti abang mi iti kalman. Ang kasaritak ni Elmer inton madamdama. Noan niya ti kunana iti kwartana. Sige man nga rod. Pangaasim Awan na talaga ti amukon a pagutangan. Ada kwarta nga igam ko. Ngam tangdan nila kay ko. Masapul nga ipakaamok pa'y kan kuana. Ay uwan Narigat mo't no basta ipautang mo latan. Ay, sapay la ko matakayat na. Madanagan ak ngaminan. Nag-text manan ni Nana Rosa itay. Di ka madanagan. Yeg ko adagos dito boarding house yo. Apaman ang makasaritak ti asawa. Madanagan ka nung amin. Gaputan ako na ni Nana Rosa, apapanawon na ida. No di da bayadan jet bulan nga abang da. Kasta? Ay, kaasimat dagiti ubing no bilang laeng. Narigat ti agakar-akar iti boarding house. Nang runa no adda dagiti ubing. Ay, when kasano? Ipautang ko kadi pala ang ti kwartam kadakwada? Ha? Ay, sana bali. Bayadan ng tumatlaang. Kaasi damay. Manungay ti ipautang mo. Jay umdas a pagbayad da iti abang da O sige, ipautang mo pa'y laeng. Bakit? Kaasi damat. Basta bayadan danto. O sige nga Rod. Aday ta manang Magda. Day ti utangam a kwarta. Ay na, agyaman ako na'y ading ko. Kamaudyanan na. Adamot la pagbayad kun iti abang mi. Awan anyaman na manang. Sana bali. Saan mi pa'y matakasapulan ti kwarta ita? Naimbaglakit din, tada kayo iti asawam. No dinak napautangan,
Diyak amo na talaga. Ala, ingkaagbayadan iti abang yu. Iti kasta, awanan pagparikutam manang Magda. Bayadan to nga ta ni Magda, ti kwarta nga inutang na. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti seryeta yu ita alawas anapaulwan. Rugit, iti imak. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kan iti mat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.